Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurufór bái? Bála asó buli acá gorí, bála táiba, bála dua gorí, Allah beggúnore cánti rakók. Toi kessú hotá hoibálla aiccí de bicí añí báfi, bicí sinta gorí, nizoré nize konfius ói zaigói. Aijjó foijjonto de asé de Ruáingar galottú de asé de Mog liyaré miliyóre añára Bormar militeri liyaré larái gorí faittám. Zodi se añáráre Moge thaiyánsa mani loito buli, Ruáinga Lumiyó mani loito buli. Auzubillah, añí zubanottú iín keéngorí niyala? E hotá yián keéngorí niyala de? Demakot keén ki asé de? Demakottú e hotá iín keéngorí niyole? Zodi se Moge añáráre mani loito buli, añára Mog loi miliyóre Bormar militeri liyaré mukabela goittám. Bicí báiyain de asé de eçé awasor mazé hoóde Cék Burhán sábe hoóde Mogoré liyaré mukabela goríyum en hoó. Militeri liyaré mukabela goríyum óla nohoó. Ín keéngorí awas niyole Ruáingattú añí kessú báfi uor gorí nofarí. Hoddúr foijjonto manúic aholiyot sára óile, hoddúr foijjonto giyan buddí uldha óile, hoddúr foijjonto de asé de nizor itihásore malumat norakíle, nizor de asé de forikolponare foórai félaile zubanottú hotá iín niyoli fare. Hoddúr foijjonto duniyair ain kanun nobuzíle, hoddúr foijjonto decór itihás monot notákile, Mog liyaré miliyóre Bormar militeri liyaré mukabela gorí faittám en hoói keéngorí fare? Añí yián ajib, añáttu, añí eggúa anfór óileyo, añár demake yián de asé de añáre hárottor mazé baza de. Añár súc, añár giyan buddí, añár imane, añár decór foristíti, añár decór ekkán tammáin histiri, yiáne añár demake añáre hár mikkáttú baza de ebbere. Añí yián keéngorí Ruáingar galottú niyole añí nizeyó buzí nofarí. Ar duniyar eggúa honó espáro hoódde óileyo, hítar yó, hítare gollot asé. Honó duniyar Amerikar presidente hoódde óile, héçe gollot asé. Ruáinga baade zodi se Amerikar presidente zodi se yián hoódde óile, Abu Ammar, toré de asé de añí ziyólottú bair gorí diya faiyum, tui Mog loi miliyóre militeri loi mukabela gorí buli eggúa wada gor. Héen hoódde óile, híyan Amerikar presidente yó gollot gorér. Raciyar presidente hoódde óile héçe yó gollot. Ruáingaye hoódde óile hítara hoibar agottú Ruáingaye hoó. Ibá hon súc, hon tammáin, hon histiri de asé de, tarár demake, taráre de asé de. Yián honó hálotor mazé añáttu buzór no ói. Militeri hoóde íba hé decór ki? Mog hoóde íba hé decór ki? Ar Moge ki goittó saigíl de? Moge hálla bóli gorí faijjé de. Newainga zodi se kemota no faito bóli, Arkanor mazé ze atiyar dóijje Mog asé, iín héçe dakél óibar honó ekkán kudurot accíl? Borma koume golaiyé de noó to Mog iínoré. Bormar militeri golaiyé de noó to. Hás gorí zeddún Arkanor mazé lawakor ofis asé, iín beggín de asé de, Mogor de asé de, ofis accíl de. E lawake ibáre estemal goríyore Newaingaye de asé de Mog iínoré golail de. Newáinga ki? Newáingar addada faddada foijjonto de asé de Nefalor. 1730 salor mazé Arkan de asé de Myanmaror bútore kiyólla goillíl de? Arkanor mazé, Arkanore Myanmaror mazé hone golai faijjíl de? Histori iín zodi fissá zaiyóre báfi nuaiyór de óile zubanottú hotá yián honóttu no zaibó. Ebbe essátolla dóro. Bormar militariye jenosaidor mabala diyé duniyaiye. Kiyólla añára yó uggúa thaiyénsa kom de hétolla bóli jenosaidor mabala di faijjé de. Ebbere mone goró 28 zon, 27 zon militari ebbere antorjatik adalotor mazé, dhoóñr dhoóñr adalotor mazé loi zaiyóre taráre ebbere giya gorí félaiye. Bisar goijjé. Antóle zaibon zibon aiyóiye, antóle fáñci óiye. Honókka de óiye. Kiyá baade yó Bormar militari honikka duñrai dibar cúzuk asé né? Myanmaror militari honikka duñrai dibar cúzuk asé né? Borma koumor honikka duñrai dibar cúzuk asé né? Yían Myanmar Bormar dec. Arkan óiye de yían Ruáingar dec. Mogottú dec asé. Mog ebbe foóila cúrur mazé dua, héçe Mog hoó de íba honó kessú no accíl. Mog hoó de furan itihas kúliyóre zodi giya goródde óile, nam loiyaré foriborton goródde óile, yían arekkán gal nai, híkka no zai. Hotá lamba ói zaiboi, fitna rui zaiboi, yían bad do. Mog zibá átiyar dóijje, ibá tó furafuri baáror decóttu góille dé. Hé Mog loiyaré zodi tuáñra miliyóre, ebbe tuáñrar ítarare thaiyénsa diyé, Ruáinga lumiyó mainné. Híya baade yó tuáñra Bormar militari loi keéngorí mukabela goríba? Tuáñra tóile dec birodí óiba, cóntaras boniba. Tuáñra Taliban buli hoibó, ISI buli hoibó. Yá Mog bagi kiyólla, ítarare bagi kiyólla hoódde? Ítara hé decor noó de hétolla. Bormar militarire bicíttu bicí terrorist dhaki fare de, ítara bagi dhaki no fare. Are Bormar militarire bagi dhaki no fare. Borma bagi héen hoói no fare, héen hítar dec. Ruáingare bagi hoói no fare. Ruáingare bicíttu bicí Ruáinga lumiyó noó héen hoói fare de. Musulim dhaki fare de. Ruáinga bagi hoói no fare. Ruáingare bicíttu bicí terrorist hoói faribó de. Honó adomwadi ham goródde óile, zonogonore, pablikore maredde óile, tóile Ruáingare terrorist hoói faribó de, bagi hoói no faribó. Bagi hoóibar kanun nái. Ruáingare, militarire. Mog bagi, fura duniyaiye Mog bagi kiyólla hoóde, ítara bagi. Bagi hoóde uggúa hotá, terrorist hoóde areggúa hotá, cóntaras hoóde areggúa hotá. Cóntarasi nizor góror mazé nizor fuain diye goré. Nicá faní háiyore bafmar hotá no mane. Bagi hoóde íba arek gada góttu aiyóre ar zonor gór hári lor. Ibáre hoóde bagi. Duniyai mazé lekáfora bicí goijjó buli aññí uggúa amfora amfor manúic. Añár giyan ar de buddí Allaye añáre zettóran ehsán goijjé, añáre híane bazá de de, aññí hían forok gorí fari. Bagi hoóde íba, arekkán decóttu aiyóre dec kaittó saádde íbare hoóde bagi. Bormar militari arekkán decóttu no aiyé, hían hítarar dec. Myanmar hoóde hían hítarar dec. Arkan hoóde hían Ruáingar dec. Oinno cómpotai asé de beggún miliyóre, ammíyo zun beggún loiyóre miliyóre nera añára héçe tákitam de añárar decóitta. Mog bagi íbare fura duniyai bagi hoódde kiyólla? Mog bagire ze somorthon goré, híte terrorist, híte cóntaras, híte bagi boni zaibo, bagire sur goré de, Sur goille ze bisar, surore sóolon nano hé bisar ó dode. Mog bagir fúañti larái tíaiyóre Bormar military loi larái goijjó né, tuáñra fura duniyaittú de asé de uggúa ki ói zaiba goi? Sontorasi dol boni zaiba goi. Kiyólla Mog héçiya no de. 1942 lóti Mog aste aste túra túra golail. 1984 salor mazé Lahawakar mazé kanun banai, Lahawakar ofisor maiddome de asé de, añár fán golai de, añár bosor mazé, añár bosot, añár bosor mazé golai de. Ek dinor mazé 20,000, 40,000, 30,000 hé ene manúic golai de. Newaingar kanun loiyaré, Lahawaka banaiyóre. E Mog ín hín? Añí Ruáingar zubanottú hín ki boli niyol, añí kessú no buzí. Keén buddiman manúic, keén giyan ola manúic, keén lekafora goijjé de manúic. Tarár giyan buddi, tarár yián dahái ola no dahái kessú buzí kul gorí no fari. Allah, astagfirullah Rabbil. Bormar military hín to hótom gora no zaibo. Hítarar dec de hétolla. Ruáingare hótom gora no zaibo. Yián Ruáingar dec de hétolla. Mog bagire hótom gora zaibo, yián ítarar dec no de hétolla, ítarare zodi hoggúa gonodulai dile mottó ítara zar zar decót taito zaibo, Ruáinga hoçé zaibo? Ruáinga mair hái, tair hái, ere hoto tai zagói de no de hol. Ziín fuicá horí asé, niyolibar cúzuk fai, niyoli diri. Ruáingattú de ar oinno mikká dec nái. Mogore ende hoggúa maille mottor, Mog beggún niyoli óle hoçé hoçé zagói de tuaibo no, no? Kiyólla yián ítarar dec no. Zendere Israil, ya Israil de asé de Folostin loi larái óiye lóti, 70,000 or uore de asé de Israilottú de asé de sombot ókkol niyoli giyé goi. Kiyólla yián tarár dec no de hétolla. Folostine honikka zai faijje né? Kiyólla yián Folostinor dec. Honikka zaile fakka zukka ói nizor decót aá foré. Ruáingare yó héçe sák gorí mari felaile yó, Ruáinga fakka zukkai Mogor dalal boni fare, Bormar dalal, óde óde híyanot táa foribó, kiyólla Ruáingattú baár kúle dec nái. Ruáinga baár kúle roiyé de beggún rifuzi hísabe. Manobotar hísabe oinno oinno dece, Saudi Arobe zaga diyé, Pakistane zaga diyé, Malaysia zaga diyé, baade Bangladece zaga diyé, bibinno, bibinno decor mazé zaga diyé, están diyé, hín osthayi diyé de. Sirohalolla diyé de no. Ekkeda manobadikar, hoó de manobadikar raikké de ítara. Ítara hono héçe hemer rait diyé de no. Sirohalolla diyé de no. Saudi Arobor gin cúzuk faile mottor, Saudi Arobor hókumote hoó de tuáñrar decót tuáñra zogói en hoibo. Bangladecor ín Bangladece hoibo, Pakistanor ín Pakistane hoibo, Malaysiar ín Malaysiaye hoibo, kiyólla Ruáingattú dec asé. Ruáingattú mair hái, tair hái, er dec yíanot hámaka táa foribó. Mogore gona fatol hoggúa mari faille óibo, ítara honókkare zaibo óiye. Te e hotá iín keéngorí nizor dhemake baza no de añí kessú no buzí. Nizor dhemake baza kiyólla no de de añí kessú hoi no fari. Mog loi miliyóre Bormar military loi larái kiyólla no gorér héen hoó de zuban yían keén zuban, keén dhemakottú hoó añí nize buzí no fari. Allah, iín beci bafe de hísab Allah. Hoddúr foijjonto manúic ogiyani óile, hoddúr foijjonto de asé de manúic nizor bútore de asé de honó itihásot zana no tákile, honó history zana no tákile, manúic hotá iín hoi fare. Bafe de hísab. E Ruáingar honó ekkán ham de asé cúddo no de, Ruáingaye tabbegiri gorédde. E Ruáinga tabbegiri goillé héçe táa foribó, Ruáinga gulami goillé héçe táa foribó, Ruáinga maramari goillé héçe táa foribó, Borma koum héçe táa foribó. Mog bagi zibá asé íba honódin no táibo. Hoggúa gona fatol mari falo no soóya. Military adde Ruáingaye miliyóre zodi ze Hoggúa maille mottor tará dái zaiboi. Ruáingga hoçé zaibo, Ruáingga zodi hoór engorí moredde héçe baade yó fúrai farer né honó. Mogót tábbe gorí fare, Bormát tábbe gorí fare. Ó zodi fakka zukka mori dori ór, ó zodi héçe tábbe yían kiyólla Ruáingga dedde tolla. Militeri zeto cóntras hoibo hoók goi, zeto jenosaidor mamela dibo dók goi, militeri tó hámaka héçe táa foribó. Yían ítar dec. Ó báiyain, iín hon dóronor zuban tuáñrar iín, hon dóronor demak, hon dóronor knowledge, hon dóronor giyan buddí, aññí kessú buzonot nuaiyí añáttu. Yían tuar mazé hámela goríyoré, baade gollot gorónor zoriya tabbe bari giyói. Ruáingar honó ekká dade asé dé, ki nái dé, tortib nái dé, tortib. Tortib no tákar zoriya Mog bagi de asé dé, hodún bagi maincé de asé dé, decóitta maincóre de asé dé estemal goríyoré, baade uggúa decóitta militeri de asé dé agat gorér, Salvation Armyre. Ya ar uggúa cóhada óiye hoddúr mone zar. Hoto óibo, kiyá? ARSA ye gollot goijjé, ARSA ye fuicá walar maincóttu de asé dé, ze forman zattú fuicá asé, ítar mocora loiyaré ham goijjé. Giyan buddí loibálla cesta no goré. Giyan buddí ola manúic no tuwa. Te taráttu cáñza buk gora forer. Taráttu de asé dé komzuri ói táa foijjé, mojburi ói táa forer. Baade Moge de asé dé Ruáingare estemal gorér. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.